zucchero, sale, toro, patata, pepe, yogurt, 8, pasticcini. Vabbè. Presente. Adesso ho capito. Sì, sì, non ci si può arrivare. L'ho lasciato, ho visto. Vedi l'onestà.